بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ذي الجلال والإكرام صاحب الطول والإنعام أحمده سبحانه وتعالى على نعمه العظام كما أشكره على آلائه الجسام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام عليه أفضل الصلاة وأتم السلام أما بعد فأولى ما يفتتح به الكلام في مثل هذا المقام الوصية بتقوى الله الملك العلام وطاعته على الدوام فإن تقوى الله أعلى نسب وإن طاعته أغلى مغتسب إن أكرمكم إن الله أتقاكم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا wa antum muslimun. Ini para calon bapak-bapak dan calon ibu-ibu para generasi kalau di judul disebut generasi milenial tapi sebenarnya, saya kira tuan-tuan dan perempuan tidak ada yang milenial ini. Sudah masuk gen Z ini. Sebuah so, generasi milenial itu dari 80, lahiran 80 sampai 96. Ada yang lahir 96? Kelahiran 80? Ha, kalau ada saya kasih hadiah. Mahasiswa baru yang kelahiran 80. Ada? Enggak. Lain 96? Enggak ada. Subhanallah. Berarti generasi sudah, kalau bahasa kitanya, muda terlampau, tua pun belum. Piawan. Tapi pada hari ini kita bersyukur, bisa-bisa bertemu, walaupun di ujung waktu, nampaknya dari pagi tadi ya bisa masuk lagi apa enggak nih kalau oh, enggak bisa masuk enggak usah lah nah, tapi yang namanya anak-anak baru itu ya sehari semalam tiga hari tiga malam tahan banting nah, ini hanya sehari insya Allah masih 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 fresh Alhamdulillah ada pakai makan tadi ya ada Pakai istirahat? Alhamdulillah. Terus tambah istirahatnya. Baik. Kau muslimin dan muslimat yang rahmati Allah. Khususnya saudara-saudaraku, mahasiswa dan mahasiswi baru. Sekolah tinggi. Ilmu ekonomi syariah. Imam Ash-Syafi'i 2, Pekanbaru. Baik. Eh, Tidak usah dibuka. Wih, tambah beban saya pun harus dibuat capek juga kebanyakan terima kasih berarti kita tak lama-lama jadi kalau rupanya kalau dikasih satu jadi biasa lama, kalau dikasih dua nanti bisa pegal tangan pegal telinga insyaAllah azan, kita berhenti sekejap, habis itu sambung lagi entah lama, entah sebentar jangan takut saya tak biasa lama-lama, paling dua jam Nah, tidak biasa lama-lama paling dua jam. Insyaallah hari ini saya cuba sekejap-kejapnya, InsyaAllah Taala. Adik-adik semua, pertama bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta Taala karena kita dijadikan bagian dari tulabul ilmi, para mujahidin dan mujahidat. Man kharaja fi talabil ilmi Fahuwa fi bilillah Siapa yang keluar menuntut ilmu Maka sama dengan Fisa bilillah Berjihad fi Sebilillah Kemudian kita berada di jalan menuju surga. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah masih kurang juga tambah lagi tiga baik siapa yang menempuh satu jalan mencari ilmu maka sama dengan Allah mudahkan baginya jalan ke ke surga subhanallah seluruh makhluk mendoakan kita sampai ikan di di laut ikan wak makan ada doakan juga kita ma'asyur al yang dirahmati Allah itu saya mengajak kita bersyukur semuanya atas nikmat yang kita dapat ini karena menuntut ilmu itu berat tetapi bisa terasa ringan bagi kita itu nikmat Asalnya berat tapi terasa ringan dan penuh semangat. Walaupun tak tentu apa yang terjadi besok, entah jadi apa kita setelah untuk ilmu, tak penting. Tapi yang penting adalah kita menjalani jalan yang diridai oleh Allah Taala. Salawat dan salam kepada baginda Nabi Alaihi Salatu Wassalam yang pada kesempatan ini kita mencoba untuk memahami sedikit tentang pentingnya Nabi dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwani wa khawati billah. Mudah-mudahan salawat dan salam kita semakin mendekatkan Nabi di hati kita sehingga kita mencintainya sampai akhir hayat kita. Subhanallah. Ini jam di Imam Syafi'i ini cepat berlalu. Baru maghrib sudah hampir isya. Hah? Jam mati. Alhamdulillah. Berarti kita tidak ada pembatas. Jamnya mati. Alhamdulillah. Baik, tapi di sini sudah jam 19.20. Azan jam 19.40. Sekarang jam 19.20. Baik, tidak apa-apa. Walaupun sedikit, mudah-mudahan barakah. Mudah-mudahan barakah. Ikhwan ya khawatir bila. Generasi milenial dalam mengamalkan sunnah. Tadi sudah sebutkan generasi milenial antum sudah terlampau. Bukan lagi generasi milenial. Karena itu di kelahiran 80 sampai 96. Tak siapa pula yang pertama Kayak dari Kanada istilahnya pertama ini. Kemudian yang lahir setelah itu disebut dengan gen ah gen Z. 6 nah sampai tahun 2020 setelahnya entah apa lagi nama saya tidak tahu tapi tidak masalah yang penting istilah ini yang masyhur semuanya disebut milenial asal anak muda disebut milenial khususnya mereka yang lahir di masa teknologi komunikasi yang sudah merata di mana-mana ini -mana. disebut dengan generasi milenial itu yang pertama. Jadi, kita anak-anak muda, anak-anak muda, generasi yang diharapkan menjadi penuh. Kemudian, di situ ada mengamalkan sunnah, bukan hanya mengetahui sunnah, tapi mengamalkan sunnah generasi muda tumbuh dalam mengamalkan sunnah. Kira-kira apa yang akan lahir dari generasi seperti ini? Maasirul ikhwan yang dirahmati Allah swt. Nah sunnah yang dimaksud sunnah siapa? Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu siapa? H? Siapa nabi kita? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai apa dia diutus? H? Sebagai Ya, sebagai rasul. Diutus untuk menyampaikan apa yang Allah inginkan dari seluruh hamba-hamba ini. Jelas? Nabi adalah utusan Allah untuk menyampaikan kepada seluruh manusia apa yang Allah inginkan dari mereka. Baik, Allah inginkan dari mereka manusia itu apa? Untuk apa Allah menciptakan jin dan manusia? Untuk beribadah. Nah, ketika manusia, kaum muslimin, kaum muslimat dirahmati Allah beribadah kepada Allah dengan cara-cara mereka sendiri. Yang lahir ibadah? Hah? Ketika orang beribadah menurut cara mereka sendiri, tidak mengikut nabi, apa yang lahir? ibadah menurut kepercayaan kepercayaan masing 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 kalau demikian kalau beribadah yang merupakan tujuan utama diciptakannya jin dan manusia dibangun di atas kepercayaan masing-masing kira-kira mudah enggak disatukan mudah disatukan. Hah? Tidak mungkin. Bukan tidak mudah lagi, tidak mungkin disatukan. Akhirnya itulah yang terjadi di zaman jahiliyah dulu. Di zaman jahiliyah dulu. Lahir keyakinan-keyakinan berdasarkan kepercayaan masing-masing. Lahir ibadah-ibadah berlahirkan keinginan masing-masing. Dan lahir aturan-aturan berdasarkan keinginan dan pikiran masing-masing. Sehingga di masa jahilnya orang bersatu padu atau berpecah belah. Hah? Masyarakat jahilnya berpecah belah saling memerangi saling menzalimi diutus Allah Subhanahu wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam nah apa yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi salatu wasallam ada yang bisa jawab angkat tangan apa yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyembalikan umat kepada jalan yang benar. Hah. Ini sudah loyo-loyo nampaknya. Coba angkat tangan, apa yang dibawa oleh Nabi? Ah, silakan. Hah? Apa? Tidak jelas. Tauhid. Kalau antum sebut tauhid banyak ininya banyak obatnya risalah ya memang dia membawa risalah betul isi dari risalah nabi itu apa hmm. ah sunnah ahsanta ada nama lainnya Hadis, nama lainnya lagi <laughs> nah. Nabi hanya bawa sunnah Tidak, ada yang lain Al-Quran Ada suatu nama Mengikat keduanya Al-Quran dan sunnah Apa itu? Al-ilmu Al-ilmu Makanya Nabi Ali Shallallahu Alaihi Wasallam diadi diberi di, di Allah Subhanahu Wa Taala apa? Al ilmu. Hwa lazim. Bisa semua ayat. Arsal. Dengan apa? L dinil haqq dan din yang haqq apa tafsir al-huda nah, apa tafsir al-huda kalau terjemahnya petunjuk petunjuk itu bersifat apa ilmu ya dikatakan il, petunjuk ti di ilmu untuk mengetahui arah jalan sah sah ya? ini untuk mengetahui aturan yang ada di dalam itu tafsir yang disebutkan oleh ulama di antara tafsir al-huda adalah al-ilmu an-nafi' yang Maka ditambah dengan wadinil nilhak dan agama yang hak. Apa agama yang hak itu baru disebut agama bila ilmunya diamalkan. Maka al-amalus salih. Al-amalu salih Badan Nabi wasallam diutus membawa ilmu dan amal. Nabi diutus membawa ilmu dan amal. Naka amalan Nabi SAW itulah menjadi ikutan siapapun generasi yang ingin keselamatan. Jadi Nabi membawa ilmu dan amal. Nah ilmu itu diterjemahkan oleh Nabi SAW dalam bentuk amal Itulah yang disebut dengan As-Sunnah An-Nabawiyah Sunnah Nabi SAW Oleh sebab itu sebagian ulama menyebutkan bahawa sunnah itu lebih diperlukan oleh Al-Quran daripada Al-Quran diperlukan oleh As-Sunnah berkata Imam As-Sya'bi lal kitabu ahwaju ila sunnati minas sunnati ila kitab sungguh sunnah itu lebih dibutuhkan oleh Al-Kitab Al-Quran daripada Al-Quran dibutuhkan oleh As-Sunnah ini perkataan Imam Asy-Sya'bi dan Makhul Asy-Syami. Imam Ibn Ahmad rahimahullah ta'ala mengatakan La ada atajasar ala dhalik Saya tidak sanggup mengatakan itu Walakin akul Inna sunnata tufassirul Qur'an Sesungguhnya sunnah menafsirkan Al-Quran Nah makna perkataan Imam tadi Al-Qur'an lebih membutuhkan sunnah daripada sunnah membutuhkan Al-Qur'an karena as-sunnah. Andainya seseorang kita mengetahui sunnah dan mengamalkannya. Katakanlah dia tidak tahu sama sekali dengan Al-Qur'an, tapi dia tahu semua sunnah, maka Al-Qur'an teramalkan dengan sempurna. Sah? Sebab as-sunnah Meliputi prinsip-prinsip dasar dan juga juklak dan juknis petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis pelaksanaan Al-Quran. Sebaliknya, kalau antum hafal Al-Quran tetapi tidak tahu Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Quran tak diamalkan dengan benar dan sunnah pun juga tertinggalkan jelas kalau tanpa sunnah Al-Quran tak teramalkan dan sunnah pasti akan tertinggalkan nah di saat itu ada tak yang kita warisi dari Nabi kalau kita tinggalkan mengamalkan sunnah berarti tidak ada warisan yang kita warisi dari Nabi alaihissalatu wassalam oleh sebab itu ketika terjadi ikhtilaf Perselisihan yang banyak di tubuh umat Islam Apa nasihat Nabi kepada kita? Ada yang hafal hadisnya? Yang hafal tujuh kan Langsung ke ujung aja. Hah? Langsung ke ujung aja. Tanggalnya apa? Langsung dari ikhtilaf sajalah yang nah. Fa mm innahu adih fa sayara ikhtilafan katira. Hmm. Fa alaikum bisun. Tayyib, alaikum wa sunnati al-khulafa ar-rasyidin al mahdiina min ba'di tamassaku biha Abdu Aliha bin Nawajiz Lihat ikhwan Billah Terjadi ikhtilaf Disuruh kembali ke mana? Ke as mana? As-Sunnah Mana Alkitab? Kenapa disuruh ke As-Sunnah? Hmm? Padahal mana lebih tinggi Al-Quran pada As-Sunnah? Mana lebih tinggi Al-Quran pada Sunnah? Al-Quran Al-Quran kalamullah. Tetapi ketika ikhtilaf, mana yang menyatukan kita? As-Sunnah. As-Sunnah. Oleh sebab itu, melaksanakan, mengamalkan sunnah itu adalah adalah menyatukan umat Islam. Oleh sebab itu di negeri yang sunnah hidup dan ditakzim serta dihormati maka aliran sesat akan otomatis berkurang dan minus tetapi di negeri di saat sunnah tidak ditempatkan pada tempatnya yang tinggi maka akan sering terjadi perselisihan yang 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 hadis tadi kalau sunnah tidak dilaksanakan terjadi perselisihan yang yang banyak. Jelas? Baik. Apa contohnya? Yang sunnah hidup aliran sesatnya kurang atau tidak ada secara resmi. Dibanding dengan sunnah kurang diamalkan aliran sesatnya banyak terjadi. Bisa tuan bikin contoh? Hah? Di Indonesia mana yang lebih ramai orang mengamalkan sunnah atau meninggalkannya? Nah, nuduh orang Indonesia ni. Mana yang lebih ramai? Kita di sini istiqamah di atas sunnah atau banyak meninggalkan sunnah? banyak meninggalkan sunnah maka apa yang terjadi di negeri kita aliran sesat subur tumbuhnya mau tahu angkanya mau tahu angkanya mau tahu catat baik-baik ya nah, jangan ditambah lagi waktu Ustaz masih di Madinah masih mahasiswa seperti kalian 2004-2005. dirilis MUI pusat tercatat 240 sekian aliran sesat yang resmi di Indonesia. Artinya resmi dihukum sesat. Ketika pulang kemarin 2014 terbaca lagi oleh saya alhamdulillah tambah banyak. Ya. Di atas 400. Di atas 400. Ini sebabnya tidak lain dan tidak bukan adalah adalah kurang familiarnya sunnah Nabi di kalangan umat kita atau kebanyakan. Bandingkan dengan di Arab Saudi misalnya, karena sunnah itu diangkat tinggi-tinggi dan lawannya apa lawan sunnah? Hah? non sunnah, masya Allah. Non non sunnah, tayo. Tidak diberikan ruang gerak yang bebas, maka hampir tidak ada aliran sesat yang ada di situ. Kecuali tuan-tuan mengatakan wahabi aliran <laughs> aliran sesat. Ah, kalau itulah itu saya angkat tangan saya. Ya, masa orang yang selalu lisannya, badannya, Hatinya selalu dengan sunnah dianggap sebagai aliran aliran sesat azan ah, angkat tangan saya. Tapi menjelas tidak ada di situ secara resmi aliran aliran sesat. Apa sebab? Karena sunnah itu sangat dihormati ilman wa amalan. Coba lihat bab ini ada seorang syekh dari ah dari marga hasibuan. Tapi tidak pandai lagi berbahasa halak kita. Yang datang ke Indonesia. beliau sesuai dengan ilmu yang kan pitrahnya bahwasanya ketika orang memulai acara dengan membaca al-fatihah, beliau bukan tidak tahu tentang hadis hadis waktu al-fatihah. Dia lebih pelangkalit kebanyakan kita. Tapi ketika diamalkan dengan cara yang tidak disunnahkan Nabi SAW, Alaihi Wasallam, beliau katakan, pernah enggak ada Nabi memulai acara dengan membaca al-fatihah, atau ketika ada orang yang meninggal memulai doa dengan membaca al-fatihah, atau ketika doa selesai solat fardu lima waktu Doa pertama dengan doa kedua ada pembatas al-fatihah yang beliau katakan jelas tidak ada kukubarnya jelas tidak pernah ada dalam riwayat hadis manapun Nabi melakukan itu jelas tapi kalau berbicara tentang al-fatihah fadilatnya ini umul kitab saban min al-masani Tidaklah diminta kepada Allah dengan satu huruf daripadanya kecuali Allah kabulkan. Benar. Tapi pengamalannya mesti seperti Nabi alaihissalatu wassalam. Maka dijadikanlah surat ini. Dalam, nah ketika itu orang Indonesia samyakna wa ata'na atau atau <laughs> pada angkat bicara ini syekh tidak tahu tentang fadilat al-fatihah bukan tidak tahu Cuma dia nak jasukkan ke dalam ke dalam alur apa namanya jalur yang benar. Ya, bukan hanya sekedar asal ada fadilatnya lalu kita sembarang mengamal mengamalkannya. Nanti orang menjadikan Al-Fatihah seilmu kebal nanti boleh juga tak boleh disalahkan. Ya, menjadikan surah Al-Fatihah sebagai mantra ilmu ilmu kebal jadilah sihir nanti. Nanti orang menjadikan surat Qul huwallahu ahad untuk menghilang. Ah, kan ada sebagian-sebagian itu menjadikan Al-Qur'an dan ibadah-ibadah ritual tertentu untuk ilmu-ilmu ilmu-ilmu kanurakan Ya, kesaktian mandraguna. Jadi ikhwani fillah, makanya di negeri ini memang subur aliran aliran. Ma'asyurul kiram Allah Taala Kita dengarkan azan dulu Nanti setelah azan kita Kembali sambung sampai Jam 8, tidak boleh lewat Ya jam 8, selesai tak selesai Kita harus usai Setuju? Setuju? wes, setuju rupanya lah terima kasih Nah Kau muslimin, kau muslimat Adik-adik para peserta ospek yang saya muliakan Jadi bahwasanya as sunnah itu adalah menyatukan dan selainnya ah as sunnah menyatukan tadi sudah diingat kalau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika terjadi ikhtilaf yang banyak kembali kepada kepada as sunnah sebab apa? Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dan juga diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri, Umar bin Khattab dan Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in mengatakan bahawa man hajjaka bil Qur'an fa hajjahu sunnah Siapa yang menghujat kamu dalam beragama tentunya dengan ayat Al-Quran jawab dengan jawab dengan as sunnah. Apa sebab lian Al-Quran zujuh zu Al-Quran itu multi interpretasi, multi tafsir. Nah, ketika terjadi multi tafsir, ada yang benar, ada yang salah, mana kita merujuk supaya kembali ke tafsir yang benar kembali kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah oleh sebab itu ketika seorang anak muda dibangun ilmunya di atas as sunnah, kemudian dia amalkan sesuai dengan sunnah itu, maka akan cepat matang. Dalam berilmu dan dalam beramal. Dan hujahnya akan kuat dan kokoh. Tak mudah goyah, tak mudah goyang. Apa sebab jawabannya tepat, tegas dan jelas. Ya fulan, kamu melakukan ini kenapa? Kenapa? Jawabannya tenang karena Nabi saya sallallahu alaihi wasallam melaksanakannya. Contoh. Ini kisah nyata. Bukan dongeng fiksi, komik tidak. Ada seorang anak muda baru selesai sekolah teknik melamar di sebuah perusahaan minyak milik Amerika. Apa namanya? Hah? <guluh> Dulu di sini namanya Caltex, habis itu Chevron. Ya. Nah, karena dia kuliah mungkin mengaji pula. Jadi aktivis mahasiswa. Baru budak-budak kayak kalian berjenggot pula. Ha? Nah, ini punya jenggot pula kan? Nah, mana dapat jagonya Subhanallah. Nah, pamannya yang manajer di perusahaan itu menasihati Yong katanya. kalau Bu Yong orang mana tuh? <laughs> Nanti yang akan mentes kamu itu orang Amerika langsung. Kalau kamu pakai jenggot begini, nanti kamu dicurigai. Sebagai? Sebagai? Hah? Teroris atau radikal? Masih itu istilah teroris lebih masyhur. Radikal belakangan datangnya. Sebelum teroris dulu namanya fundamentalis. Sebelumnya lagi macam-macam nama. Eh, jualan orang-orang Barat untuk merusak citra agama kita. Tapi kita memang suka beli asal ada yang jualan kita beli laku juga. Nah, akhirnya ada juga yang terlibat semoga Allah menjauhkan kita dari fitnah ini. Maasul kiram. Apa jawaban anak itu? Tak apa-apa paman. Ya, nanti kalau saya ditanya saya jawab. Tak akan lulus kamu dan tidak akan lulus kalau pakai jenggot Karena memang sedang Masyur-masyurnya waktu itu Ciri teroris Ya tokoh-tokoh nasional ikut angkat bicara Ciri teroris anak muda Rajin sholat ke masjid Rajin baca Quran Berjenggot celana Isbal Hah? Celana Is Isbal atau cingkrang Celana cingkrang ini ada semuanya pada anak itu. Celananya cingkrang, berjenggot pula, rajin baca Quran, rajin sholat ke masjid. Subhanallah, sampai diundang ustaz untuk meyakinkan dia mencukur jenggotnya. Nah, oleh keluarganya. Dipanggil ustaz. Ustaz-ustaz itu bilang, saya aja ustaz tak berjenggot katanya kan tak wajib anak itu jawabannya lihat ikhwan jawabannya Ustaz saya memang ilmu saya tak setinggi ilmu Ustaz tetapi yang saya tahu saya juga tidak tahu hukumnya wajib atau tidak tapi yang saya tahu Nabi saya tak pernah mencukurnya sampai wafat dan bahkan beliau melarang umatnya mencukurnya oleh sebab itu saya akan tetap mempertahankannya karena saya ingin dekat-dekat dengan Nabi saya di akhirat. Ya, mau dekat sama Nabi di akhirat? Kenapa? Kenapa tuh nak dekat sama Nabi di akhirat? Asal dekat aja gitu ya? Ah, coba nilai tinggi. Dah lagi ni. Ingin dekat dengan Nabi, Nabi yang pertama masuk surga. Kalau dekat-dekat dengan beliau, Hah? Lebih cepat masuk masuk surga atau nak masuk surga? Mau cepat atau lambat? Mau yang terakhir kali? Mau menjadi penduduk surga terakhir? Mau? Ustaz. Mau tak orang yang terakhir masuk surga? Mau? Masuk neraka dulu? Ya. Oleh sebab itu dia saya katakan saya tidak mau nanti kamu tidak diterima dia bilang rezeki Allah itu bukan hanya di sini. Tak mungkin saya mendurhakai Allah meninggalkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena mencari pencarian duniawi saya. Allah ini anak milenial ini anak muda yang yang hebat. Dia tak jual amalnya, tak jual agamanya, hanya untuk mendapatkan pekerjaannya dia tetap ikut nasihat orang tuanya maksudnya orang tuanya tadi yang memaksa dia untuk meninggalkan padahal menurut sebagian besar kita umat Islam hari ini selangp ada di antara profesor hadis coba bilang profesor hadis di di luar negeri timur tengah salah satu negara timur tengah di universitas tertua di timur tengah dia bilang dia profesor hadis, tapi subhanallah lebih mendukung hadis daripada hadis itu. Dia bilang semakin panjang jenggotnya, semakin singkat akalnya katanya. Wala haula wala quwwata illa billah. Jadi tidak semua orang berilmu itu beramal. Tidak sebagaimana tidak semua orang beramal ber berilmu. Baru selesai kita baru benar bila berilmu dan beramal. Karena Nabi kita diutus bawa ilmu dan amal. Beliau tidak hanya bawa amal tanpa ilmu dan juga tidak bawa ilmu tanpa amal. Jelas? Maka dia tetap ikut kompetisi. Alhamdulillah pas pengumuman. Dan memang yang trans, apa namanya yang berinterview dia orang Amerika betul tidak sana betul Subhanallah Yang memiliki hati manusia itu siapa? Allah Yang penting kamu jadi profesional di bidang masing-masing Selebihnya Allah yang tentukan Jelas? Yang penting profesional di bidang yang kita geluti masing-masing Dan laksanakan sesuai perintah Allah SWT Ketika selesai pengumuman lulus Alhamdulillah lulus dengan grade nomor 1. Nah, gimana? Dengan grade nomor 1. Jadi dia mengkokoh karena apa? Hujahnya nabi saya melakukannya. Nabi saya memerintahkannya. Nabi saya menganjurkannya. Terserah ustaz tak berjenggot itu urusan lain. Ustaz tak solat pun urusan ustaz. Saya jangan gara-gara ustaz saya tinggalkan solat. Jangan gara-gara ustaz saya tinggalkan sunnah Nabi alaihi salatu wassalam. Ya anak muda. Mau tambah kisah anak muda lagi. Ya. Apalagi di zaman Nabi alaihi salatu wassalam mereka orang-orang tua karena tak ikut tak mau ikut Nabi alaihi salatu wasalam tetap tidak tetap jahil karena tidak mengikuti ilmu batu kalau musafir mereka cari empat batu tiga jadi tungku satu jadi tuhan untuk sujud kepadanya menurut antum gimana itu ini akalnya berjalan atau mandek ini saya ulang kembali. Orang-orang jahiliyah dulu. Ya, kalau mereka berjalan musafir singgah di sebuah lembah. Tentu butuh tungku untuk masak. Mereka mencari empat batu, tiga itu jadi tungku. Tak tahu tungku saya. Eh? Tak tungku tak pernah makan tentu. Masak enggak? Makan sering. Tahu tungku? Buat periuk sini Ustaz, buat periuk contoh kanan. Ya, batu empat buah tiga untuk tungku satu untuk jadi Tuhan. Jok bayangkan. Ini jalan akalnya atau tidak jalan? Jalan akalnya atau tidak jalan? Tidak jalan. Di antara mereka buat Tuhan dari tepung. Habis makanan, Tuhan dimakan. Orang-orang cerdas tetapi tidak jalan kecerdasannya buktinya di akhirat mereka menyesal law kunna nasma wa au kunna fi ashabis sa'ir kalau andainya kami dulu mau mendengar andainya kami dulu mau berpikir kita tidak masuk dalam neraka yang menyala-nyala ini ikhwan akhwat yang dirahmati Allah tahu tidak tuan-tuan anak muda yang tumbuh di atas sunnah cepat matang dibanding yang tidak Mau tahu? Mau Imam Malik rahimahullah. Kalau Imam Al-Baji dalam nasihat kepada dua anaknya menyebutkan tidak boleh kalian taklid dalam beragama kepada siapapun kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kalian mesti taklid juga, astagfirullah waktu dah lewat. Ya kita janji tadi kalau lewat waktu kita mesti usai. Oh belum, jam itu udah percepat ya saya. Tadi mati sekarang dia percepat. Memang luar biasa pula saya dikerjainnya. Nah di sini belum masih ada satu menit lagi. Aman aman. Malik rahimahullah. Ya kalau kau mesti taklid juga taklid pada Malik. Karena Malik itu imam bil hadis, imam bil fiqh. Sedangkan imam yang empat Kalau dia imam di hadis Di kurang Imam di di hadisnya kurang Imam Malik tidak Di zamannya dia dua-duanya Imam bil fiqh Wa imam bil hadis Kalau kalian nak taklit taklit pada Malik Baik Abu Hanifah di hebat Di hadis kurang Imam Syafi'i di hebat Di hadis hebat Tapi ada yang lebih hebat dari dia di hadis Ahmad, Ishaq dan sebagainya Ahmad di hadis hebat tapi di fikih kalah oleh Imam asy tapi Malik di zamannya dia bintang semuanya. Umur berapa dia jadi mufti? 18 tahun. Itu berapa umur? 25. Masih baru. 25, baik. Bisa jadi mufti. <laughs> Bisa di mufti. Umur 18 tahun dia sudah direkomendasikan oleh 70 orang fuqaha Madinah. Lihat Imam Al Bukhari rahimahullah jadi mufti umur berapa? Hah? 13 tahun sudah dikasih rekomendasi oleh gurunya untuk menjawab pertanyaan masyarakat. Hadis kan? Sunnah kan? Apa yang buat dia matang? Sunnah. Oleh itu beruntunglah kita ketika dibawa, dididik dengan mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dapat satu kita amalkan, dapat dua kita amalkan, dapat tiga kita amalkan. Karena kita bukan untuk mengumpul ilmu, mengoleksi ilmu, tapi adalah untuk mengamalkan ilmu. Saya usudai dengan perkataan Abdul Rahman Ibn Qasim Rahimahullah Ta'ala Beliau mengatakan Qalilul ilmi ma'at taqwa kasir Orang yang sedikit ilmunya Tapi dengan ilmu yang sedikit itu bertakwa Takwa mengamalkan yang diperintah Meninggalkan yang dilarang Dengan ilmu sedikit tapi bertakwa Fahuwa kasir Nilainya banyak dan sebaliknya kasirul ilmi ma'ghiri taqwa qalil orang yang banyak ilmunya tapi tak bertakwa nilainya sedikit ilustrasinya syekh ini punya sawit 5 batang tapi panennya 2 ton sekali panen ini punya sawit 100 batang sekali panen panennya 1 ton lalu dua-duanya mau jual sawitnya kalian beli yang ini atau yang ini yang besar atau yang kecil <laughs> saya ulang kembali dia punya sawit lima batang nah, panen sekali panen dua ton ini punya sawit lima puluh batang panen sekali panen satu ton lalu dua-duanya nak jual sawitnya dengan harga yang sama pilih yang mana pilih yang besar ya ya timbangannya lebih <laughs> lebih berat nah Nah, mana yang anda mau? Yang lima batang dengan dua ton atau yang lima puluh batang dengan satu ton? Hah? Demikian juga orang yang berilmu. Orang berilmu. Walaupun ilmunya setinggi langit. Tetapi tidak diamalkan. Tidak nampak hasilnya. Nyata. Di dunia nyata akan kita lihat. Akan kita lihat. Walaupun bergelar profesor, doktor. Tapi ilmunya tidak diamalkan. Dia nilainya pun di tengah-tengah lingkungannya tidak nampak. Tidak nampak kan? Tetapi kalau orang itu mengamalkan ilmunya, khususnya sunnah Nabi SAW, maka akan menjadi mutiara berharga. Mudah-mudahan adinda semua, saya panggil adik saja, biar saya agak mudah dikit nampaknya. Nah, mudah-mudahan adinda semua tumbuh di atas mengamalkan ilmu dan amal yang dibawa oleh Nabi alaihi salatu wassalam karena itu adalah keuntungan yang besar dan itulah puncak keberhasilan kita mudah-mudahan dengan demikian ilmu kita barakah amal kita diterima dan insyaallah di saat selesai kuliah atau bahkan sebelum selesai kuliah ada banyak yang nawarin jadi menantu ya, banyak yang kalau kerja semakin banyak duitnya aja yang tidak banyak hanya kerja kerja banyak saya dulu sebelum tamat tanya ada kerja banyak kerja tapi duit ada saya bilang duit saya tidak perlu sekali tapi rezeki harus selalu ada sah so, tidak perlu banyak banyak berlebih sedikit jadilah Terima kasih dan mohon maaf wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam wassalamu warahmatullahi wabarakatuh